aforokoza director youth aforokoza department ya personal ministers zimene zachitika koma tikaumba mkota ku women ministers koka tapanga ma community service 315 muzaka zitatu zimenezizi tathandiza anthu osiyana-siyana kuamangira zinyumba ndi kuwathandiza njira zosiyana-siyana zimeneno tinakwanitsa pa period imeneyi. So zonsezi tikuyankha zimene timalankhula zija sindikudziwa ngati sound imveke tsopano. Sindikudziwa ngati are we connected? Sisteka. I'm sorry. Anyway, but in the nyimbo imene mudayimva nkwati Yesu akubweranso. Chinthu chimodzi chimene tinachita kuyankha pila yathu ya spirituality. Mwina ena amationa ngati oluluka amisala kwaputitsa anthu kuyenda mu conference yonse kubwera pamodzi. Magazi athu ndakuti tanena kuti pila yathu tifuna tikweze uzimu wathu. So tidaona chosowa chimene chocho there was a gap. Ndiye tinayitanitsa msonkhano umenewu umene unali msonkhano wabwino umene mulungu anabwera kudzatitsitsimutsa kwa amene anakhala ndi mwayi okhalapo. We had about 4,000 and plus. Chifukwa cha zotsatira za zimene zidachitika kumalo amene ajasalinso chimodzimodzi kufikira pano yayi. Tabatiza anthu ochokera mdera limenelo kudzera ku msonkhano umenewo okwana 98 abusa kumeneko alipo mpano mwina chilomboni chifukwa cha zimene zidachitika. Munjira inake kuphatikiza zonse zimene tachitaka munena za ku msonkhano uko munena zakuti uko munena zakuti za AWR muzaka zimene zizi zitatu. Anthu amene mulungu anatithandiza kuti abwerese mu mpingo analipo 43,980 amenewo ndi amene analowa mu mpingo. Koma mwatsoka ena achoka pa zifukwa zosiyana-siyana kunyasidwa ndi mpingowu kapena pa zifukwa zimene anthu amakhala nazo. Ndi amene achokawo marecords athu ndi 12,098. Ndi nkhani yabwino pamenepo ngakhale sindikukondwera kuti no anthu achoka. Nkhani yabwino yake kutanthauza kuti tachita gain anthu 31,882 mu zaka zitatu zimene zizi. Koma nkhani yokondweretsa kwambiri ndi tinadandaula muja ndi malankhula kuja ngati mmatimva kuti vuto lathu lakuti tikabatiza anthu ambiri amachoka. Komano pa period zikuoneka vuto limenelo layamba kutsika ndipo latsika ndi mphamvu kwa basi chifukwa retention yathu anthu amene abatiza tachita retain anthu 92 kutanthauza kuti anthu 100 aliwonse amene abatiza tasunga anthu 92.1 popeza munthu sakhala ndi point tingono 93. Ndi zimenezo ndi zimene zachitika mwachidule mutati tinene kuti tsopano kodi conference yathu inoyi status yake ilipotani. Conference yathu iyi tinganene kuipanga mwasamale kuti tingomba mkoto popeza zonsezi muli nazo mumu. Panopa chiwerengero chathu chakula. Mu 2022 tidali ndi machalichi paja timasonkhana ndiomanga kamposa mangidwa ndi mauzu tinali ndi machechi 1,000. Komanso chiwerengero chathu tikapanga check marekodi yathu report yathu tinali anthu 116,508. Komano chifukwa cha zimene zachitika of course growth yathu kuchokera mu 2019 September kumene kudachitika session ndi kubwera mu 2022 mmene mapangika session growth kukula kwake mmene mpingo udakulira nthawi imeneyo udakula ndi anthu 17 kapena 18 pa anthu 100 aliwonse. Kuchita compare ndi pamene tafika pakali panopa mmene tikulankhula za August osati za September layo yayi. Ifeyo chiwerengero cha machalichi athu chakwera chafika pa 1,253. Muchotse kwina 2 anangolakwika kumapetoyo ndikulakwitsa kuti kamalemba chala chimapita kwina. You can pardon that. Ndi chiwerengero chimene chocho chikutanthauza kuti machalichi athu chiwerengero chake chakula ndi 22.6%. Mukaita check mu strategic plan yathu muona kuti goloyo takwerapo poyerekeza ndi pamene timakhumba kuti tichite. So growth kukula kwake timpingo wakula bwanji tikafuna panga compare amene umakulira pa speed kanthawi ndi nthawi yathu graph yathu ikutamanga ikuchita slow. Ikuonesa graph yathu ikutamanga kwambiri mukawereka mmene mpingo wakulira kuchoka 2022 kufika 2025 pouyelekeza ndi mmene udakulira 2019 kufika 2022 or the other previous period mupeza kuti period iyi wakula mothamangirapo wakula ndi 40.4%. Munjira inake mukayerekeza wapanga increase kuchoka pa 17.8 ndi 7.2%. Kutanthauza kuti taonjezera kakulidwe. Zimenezo ndi zimene zachitika ndi zimene zalembedwa mu report muli zina zimene mwina ndayankhula mongozi tamangitsa chifando paseni mpara kuti ngati pali ma observation mukhoza panga observe. Vuto lathu zobetchera manazo ndi zotani. Zobetchera zinalipo ndipo zochuluka koma sitiyang'ana zobetchera chifukwa zobetchera ndi mwayi woti ife tiuphunzire kuganiza kuphunzira kulimba mtima kuphunzira kupita patsogolo ndi ntchito imene Ambuye atipa. So sitikamba za zobetchera koma tingonena kuti chinthu chimodzi chimene chikusoweka kuti chichitike ndipo tikuchilankhula osati chobetchera koma chimene chichikumbekumbe kuti Ambuye atichite ndi kuti atithandize adzale mkati mwathu a mission culture, a culture of missions. Kukhala ndi khalidwe
ongokhala kuti mchikhalidwe chawo anthu awo amakonda zofalitsa uthenga. Chimenecho ndiye chiyobechera chathu chachikulu kwambiri chimene ngati Ambuye angatikomere mtima chimene ndidzatikomera. Tinena kuti mu msonkhano tilimbikitsane, tikabwerera ku machechi kwathu tikalimbikitsane, otherwise akhala ngati ma spectators a butter bullets okulibe butter bullets masono kama ti big bullets msakanenere komano kuli mpira wina kama ti big kandi wotani meneyo. And Manchester anthu amene apita ku stadium kukaonerera but they just watch and come back without contributing anything. Chimenecho ndicho becha chathu ngati chingakalepo chinthu china imene tingachite ndi kuchita improve ganizo limene tikapita ku church kwathu tikayabwitsane ndi kuwuzana kuti no pakufunika ndithu tichite machawi chilimbikitse. Popeza zina ndalemba kale umumu bwanji mundiloti tisaite kumaliza zonse kuzinena chifukwa umumu ndandandalika mukapita pa page 52 tafotokozanso pamene alephera ndi zifukwa zimene alepherera. Mwachisanzo pali ma project amene sanamalizike, office tangopanga phase 1 sinapite patsogolo, ndalama zatiteya tikupanga ndalama zitikufusakasaka ndalama kudowa tikukulankhula kuja chali chili kumene kuja ndipo wina ngati akundimva amene mukumvetserano ngati wina ndikamamaliza message atangochita donate tikufuna kumene kuja kukhale madesi mipando yokhaliramo mchalichi tikufuna tiyimalize. Malo amene wajawo ndi malo amene Mulungu adzawugwisa ntchito kufikira miyoyo ina. Nde let's do our best. Koma talephera tangoyika zimenezo tapanga tagula tapempha amjigo tatu kumbire madzi pakhale madzi pamalopo. Tinapeka kale ndalama koma sitinakwanitse kuti apite tikawuze kuti komano zimenezo ndikupa amene abwere kutsogolo akakwanitsa kupanga zimenezozo. Komanso malo ena ngati kutete kumene talima ndikupa akamafotokoza ma report a stewardship ndena akudzakonso mbali imeneyo muzituzi zija mukanaona tinalima kumeneko tamba kulimako chaka chino takhala ndi mabag 300 poyambira tikuona ngati mpabwino kumeneko amativuta kwambiri amatilanda malo. Tinalemba munthu manager wa farm kuti mazichita manage mafamu athu kutete komanso kumene ndikukulankhula kuchia view mission komanso ngakhale kungodzi tipanga explore what can we do kuti maloto agwitse ntchito tisamangokhala tisamatukwana boma katilanda malo pamene sife timagwira ntchito. Zimenezo ndizina mwazochulukirapo zimene mwina kuti ndizindandalike zonse ndikubowani sikhalanso ripoti yayi komano tinene kuti zinalipo zimene Ambuye anatipatsa mwayi kuti zikwanitse ndipo tikumuthokoza kwambiri Ambuye tikuthokozani and zilipo zina zimene sitikwanitsa kuzipanga. Yes. So, thank you so much for being so kind. Zimenezo ndi zimene mwina muzipeze mu report him. I know kuti ndaenda motamanga ngati mphezi pazina komano in a sense ndi zimene zachitika. So I move kuti report ili lilandirike. Ayambitsa amene apanga sekandi chabwino tathokoza ndifunse ngati alipo wina ali ndifunso kapena ndemanga. Ndiyambire kumbuyoko. Yes, atsogoleri ndifuna ndiyesitebe kumbuyoko muyamba ndinu bwera pamene pali maiki. Yes, kenako atsogoleri. Yes, atatu then kitipita kumbali nayiso maiki tithandizeni. Yes. Dikirani akukozerani kuti mawu atuluke. Chigwira ntchito chimenecho dikirani pang'ono yambani kulankhula. Tithokoze kwambiri President chifukwa cha ripoti lanu. Ndeno mmene imakhalira ofesi yanuyi ndiyoti mmene takumana panomu mutha kupitirizapo kugwira ntchito kapena ku ofesiko kutha kupita anthu ena. Ndiye mmafuna nonkanati ngati mmene lili apapa mwakambapo za chia view kumaloko nkoti kuyambika ntchito yayikulu yofuna kuti ipitirizidwe. Ndiye tinayipanga msonkhano wa misasa kumene kuja ndiye zikuoneka ngati kuti pena pakenso maofesi wakatasintha kumene kujako kukhala ngati kuti no kumachita ngati mmene zimachitira zina obwera aja amakhoza kudzangozira zimene zijazo osapitilizayi. Chimodzimodzi ndi mmene kuli ngati ku ofesiso ya Malawi Union
ku ofesiso kumene kuchako ya Malawi Union imenenso adayamba chiprojekti chabwino kwambiri chosangalatsa kwambiri ife tinkanyadira chidangwa imaso. Nde mafunano ndifunse neno mafunso awiri. Funso loyamba, kodi mutilonjeza kuti zinthu zimene munayamba atakhala kuti wina wake wabwera adzapitiliza kapena adzakhala ndi mphamvu zongoyimitsa mapulojekitiwo osapitiliranso? Funso lachiwiri, ofesi ya Malawi Union idangoyima simasuntha, mudatifunsirako kuti ofesi ija idangoyima chifukwa chani? Zikomo kwambiri President. Tathokoza kwambiri. Mwina mwake asanayankhe ya Malawi Union yotiyedzeka chifukwa simba limodzi ya ripoti ya Central My Conference. Zikomo kwambiri. Ndikupira mbali yoyamba ndithandiza. Yachiwiriyo mwatsoka ine ndine ongotumidwa, sindipanga lamulo, akandiuza kuti nyamuka ndimanyamuka, tachita ntchito yathu tivomereze. Amene ali ndi mphamvu yofuna kuti chinthu chipitilire ndi mpingo. So ngati mpingo ungaone kuti no pafunika papitilire ngati zimaoneka za sense, the church will say so. Koma ifeyo sitinganena bwanji simukupanga ziyati mapanga tilakwitsa. Mwina mukhoza mukadafunsa kuti kapena mwapitiliza zina zimene munazipeza. Yankho lathu ndauti ndifake tupeza malose otachulawo tete ndi malo amene tinapeza tikungokonza kuti ntchito imene Mulungu adafuna iphuke kumene kuchitike. Mbwatalika tidampeza ngati tikuti uchonjezera tikungothandizira zimene zikuchitika kuti no pakhale pamene tikufuna. So tikumva kuti ife ndife ongotumidwa, sifano akantchitoyi akati khala pasi umakhala pasi. Ambuye Yesu adanena kuti ndani wa inu amakhala ndi wantchito wake. Mwakaenda limodzi kudimba kumunda ukabwera umati pita kaphike chakudya, pita kapangeza kuti akuphikira bwinobwino somuthokozaso usunena kuti thank you. Sadandaula amangoti ife tachita ntchito imene ife tachita. So ifeyo anatipatsa mwayi Mulungu zaka zitatu tachita zimene tikanakhoza kuchita, zatsogolo zili m'manja mwa mpingo ndi Mulungu. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Mmene akuti mpingomo akamba za ife monga nthumwi ku nyumba ino komanso mpingo wonse mu Central My Conference. Ndinapereka mwayi aja munakweza mkono ndinakupangana identify aja ndaloza anthu atatu omalizira ndi apa. Yes, pambeneko pitani pamene pali mic. Mwina zichita ubwino ndikakulozani mudzipitiratu kupita pali mic. Yes, atsogoleri nthawi yanu kenako abwera awa kapena zokhala tifuna mpasane mpata ayambe amene akitenga kali mic then mungoyima pafupi nawo akamaliza mubwera ndinu. Zikomo kwambiri. Tithokoze Mulungu okhala kumwamba pokatipatsa nthawi yabwino ngati imeneyi. Ineyo ndifuna ndipeke ndemanga kumapeto ndipeka kumafunso. Ndemanga anga ndonena kuti ripoti limene labwera kumbali yanga nga delegate ndakhutira nalo landisangalatsa kuti azitsogoleri kusogoloko ndi kuti mukuchita zinthu zoti zikhoza kutithandiza mwangani imene mwanenera zokhudza ndi ripoti la ku Chiaviu kumaso ku ripoti lokhudzana ndi chimanga chimene chamba kulimidwa. Ndi zinthu zimene ifeyo ngati amene timakhala kupasi timakhala kukambirana komano timasowa kopita nazo. Komano ngati azitsogoleri mwakhala ndi masomphenya amenewo, Mulungu akudalitseni mupitirize. Zikomo kwambiri. Ndi funso langa likhudzana ndi ku evangelism. Evangelism iyi ndikuthokoza kuti mwanena kuti mwapeza njinga zinayi kuwapatsa ma Bible worker kuti apitirize kukagwira ntchito kukatumikira Mulungu okhala kumwamba. Amapezeka kuti akapanga ma effort aja atheka and paparizika anthu mwina okwana mwachitsanzo mmene zinachitikira kwathu kuna Mbuma Mponera district. Mbusa anthanga anali ndi effort tinabatiza anthu okwana 39. Pa anthu amene anabatizika 39 iwo nkuona kuti pamaloti ndi chosowa ndi chokachisi. Kodi ngati Central Malawi Conference singathandizire kuti tikhoza kumanga ndi makachisi ting'ono ngati tija limene amachita amananafa m'mbuyomu, pakuti pali panopa pamene tinenamo pa Kasolo branch pali chithandala chona kuti even paper palibepo. Koma ngati Femen Church tikuyesesa kuwathandizira zathuwo kuti chithandalacho chitheke. Funso langa ndi limenelo. Nanga enawo amene simunakwanise kuwagulira zinjingazo kuti mayendedwe alipo ambiri ofunika kuti mwina azathu azikafika kwinako, muwathandiza bwanji? Komanso kusoweka kwa ma Bible worker m'makachisi ena ngati ma branch ang'onoang'ono kumachisazo kwathu mmene ndikunena kuna Mbuma Kachenche branch takhala tikudandaula kuti tikufuna Bible worker akathandizira ntchito kumene koko, mutithandiza bwanji?
funso langa ndimene zikomo zikomo kwambiri. kwambiri ndingokumbutsa asanayankhe una kuti tipanga maintain 2 minutes ija tikamalankhula just to go to the point kufunso ofunikiralo kuti atiyankhe. So over to you. Angopanga respond imenelo musanabwera atsogoleri. Mwatsoka ndilibe yankho kufunso limene mwandifunsa lomaliziralo kuti mutithandiza bwanji. Aphunzitsi mkalasi amene amatiphunzitsana amati we are the church together. The church is not a steeple, the church is a people, and when we gather together we are the church. So mpingo ndifeyo achewa adanena kuti kuchulukana kwabwino kumangovutitsa kuti kumathamsusu mbali mofulumira. Tikadakonda kuti paliponse tikepo machalichi ndipo pali zina zimene sinazilankhule sinazipangenso include mu ripotimo komano mwina amene mwachokera madera osiyanasiyana muchita umboni kunena kuti tathandiza kumene tikadakhoza kukwanitsa kuthandiza koma kofunika thandizo kwachuluka ndalama zimene timakhala nazo ndizochepa. Ena ndithu atenga literally sacrifice yaikulu ndithu ndikumbuka ngakhale support staff ya Triennial tidafika po becha sitingamapita kalimbikitsa anthu ena zoti muite support ma missions ife tiyambe tathandiza ngakhale kugula malo mmene tikadakhoza kuteka komano manidziwo ndi ambiri. Ndiye tinganene kuti ifeyo ndiye mpingo chikatiwawa tikapita tikauzani kuti akuluakulu apereka report ma CFO tiona mene ndalama zathu zimabwera zazopereka muona kuti zimabwera zochepa kwa basi nchifukwa kuti zafika poti timapita makapemphetsanso ife nde tikukumbatira tathandiza tikadaonjeza ma Bible workers koma zotumizira opitawo zikutichepera zibwere tatumiza. Tathokoza. Yes, atsogoleri. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndimati ndipemphe ma delegate anzanga kuti tikamayankhula mkutheka kuganiza kwathu ndi mmene tikuganizira ndikosiyana ndiye tisadzume. Chifukwa tikatero ndiye kuti mutiphera ufulu pa mafunso amene tili nawo. Komanso munomo tabwera ndi maganizo osiyana, ena timaganiza mwina, ena timaganiza mwina. Tivomereze kuti titha kuganiza mosiyana nthawi zina. Zikomo kwambiri. Funso loyamba ndi issue ya ndi challenge imodzi mpingo wathu mmene zikuchitika. Choyambirira ndi issue ya spirituality kapena ndione kuti uzimu wathu ngati church ukulowa pasi kwambiri. Sindidziwa kuti ndi chani. Ma conferences athu atipanga expose kwambiri azathu aku Zambia, Tanzania, Zimbabwe tikanena nkhani yokhudza na msonkhano misasa panopa msonkhano misasa walowerato pasi tsiku lina tizapezeka kuti tasiyiratu kapena ayo udzakhala revival chabe. Ndiye ngati CMC executive law yanu ndi yotani pa nkhani yokhudzana ndi uzimu. Chifukwa ndikuona kuti uzimu tikulimbikira kwambiri zinthu zooneka ndi maso kapena zooneka kuti tidzidzaloza ichi koma uzimu ngati SDA ngati church ukupita pasi. Funso langa ndiloyamba ndi imenelo. Lachiwiri ndimamvetsera mwachidwi report limene atipatsa president athu koma mu report muja kwambiri ndaona zinthu zambiri zopitilira, ndaona zinthu zambiri zoti zitokhala kutsogolo noti zimene apanga. Zingatheke kukhala ndi samale nthawi ina yake mudzatitumizira abusa athu ya report imene zimene inuyo mwapanga mu zaka zimenezi. Zinthu ngati zimenezi zimathandizira kuti tizidziwa kuti abusa athu awa kumene amakwanitsa mbali yawo yeniyeni ndi awa amapanga izi. Ncholinga chonena kuti mpingo wathu udzipita chitsogolo. Issue ina ndi ya mpingo wathu ku executive kapena ku staff imene tili nayo ku CMC. Tili ndi munthu amene amaona monitoring and evaluation because panopa ndapeza kunena kuti zambiri zimangokhala zongonena evaluation ya zinthu zija sitimadziwa kuti kodi chinthu chimene tachiyambachi zothodwetsa zimene tikuona kumene kundiziti nanga zoti tipange ndiziti. Ndinakapempha ndithu zimene zitidakakhala nawo kuti mwina anthu ena atatili abweraso kapena ngati mu office ina atatasamuka wino chazizawo zoti tinayamba apa izi tinasira apa chifukwa cha izi tinasira chifukwa cha izi. Fika ni kumapeto kumene ndingapemphe ndikonena kuti inuyo ngati amoderator athu pena pake ndikuona ngati zitha kukhala bias chifukwa choti nditha kupezeka ndafusafuso limene simungasangalale nalo pa nthawi ina imene pakubweraso issue ina muzindidutsa dala osandifunsa kuti ndifuse. Simungapeza anthu ena ake kuti azitenga manja munomo kuti anthu amene wabwera kuti afusefuso fa inuyo ndifusafuso limene sikusangalala nalo ulendo wina simundipatsanso ndipata. Ziko tathokoza. Ziko kwambiri. Over to you. Okay. Sindikudziwa ngati ndamvetsetsa funso limene
lafusidwa koma mwina limene lakhazika mutu mwanga ndikukhanga ndalimva mundithandiza ngati sinalimvetse bwino ndikwakuti mukalipanga analyze report ilo zikuoneka kuti zambiri zimene tazilankhula ndi zopitirira. Sindikudziwa ngati ndakumvetsetsani bwino kuti mukutanthauza kuti tanena za zinthu zimene zinalipo kale osati zimene zachitika pa nthawi imeneyi. Sindikudziwa ngati mufuna ndikumvetsetseni mukutanthauza kuti zinthu zotaziyamba zoti timadzoti sizingatheke mchaka chimodzi kapena zaka ziwiri. Ndakonda kuti ndikumveni munjira yomalizirayi koma mundikonza ngati kuli mbali yomalizirayi yakuti ndiyakuti apanga zinthu zimene sizingathe mu zaka zitatu. Mwina kuyankha kwake nkonena kuti zimatengera ndi zinthu sinafune kuti tinene kuti kwakuti tachita chakuti ngati panopa mukhoza kupita kwa mbadalika aliyense akhoza kupita direct education apereka tamanga nyumba 4 za aphunzitsi of course ndi ma semi detached amene no ndikukhulupirira maripoti athu maona sizidathe kuti alowamo komano it's within a month or 2 akalowamo nyumba zimenezo. So mukakamva zakuti mwachita ziti zoti mukhoza kaziona mukhoza panga umene utakamba za mitengo 13,800 imene panopa ndi ikuluikulu ndipo pesa mitengo sumayidyera tsiku lomwero ndikukhulupirirabe kuti no munthawi iliyonse mmakhala ndi zinthu zimene sizingayitika nthawi yomweyo komanso mwina nthawi zina ndi bwino panga zinthu zimene zikudutsa iweyo kusiyana kuti upange zongoti zithere nthawi yomweyo ndi kuti amawala kwiraso ndi tikhoza kukwanitsa panga zinthu zongokhala tsiku limene it's possible komano mwina si nthawi zonse imene tingathe kupanga choncho. Mwachitsanzo office tumanga ija ndi complex imene siungangoyimanga 2 days ena amatenga zaka 10 15 akadamanga ndi mwina tivomereze kuti pati zina zake reality yake sitingathe kuzipanga in 2 years in 3 years muziyamba zipitirira ndikukhulupirira ntchito imene tili pano ndife ngati relayless sikuti no ndi la 100 meters yayi koma iyi ndi relayless utamanga uyakamabwera mapitisa liwiro limeneja. So there's need for continuity for the church. We think it's healthy to do that and any good leadership should do that. Sindikudziwa ngati ndayisiya lina limene sinalimvetsere staff ya kuyangana za monitoring tivomereze onena kuti sitinafike pa chidzalo koma mungakonde kuti tinatenga step imeneyo tinapanga identify ena amene ali ndi kuthekera kuti azitithandiza pa monitoring and evaluation. Zango tifuna onena kuti titapatsa mayo imeneyo sitikukhutira kuti ntchito yachitika mmene inayenera kuchitikira imene mwina ndi chobecha china chimene takhala nacho kunena kuti ambiri mwina either kuluza confidence mwa ife trust inakhala yotifuna kwambiri tichite build anthu chifukwa matini mmaoneka ngati simukhala serious mati kuyamba chinthu mwachisiya ndi mbali ina mwina anthu amafeza pothawira komano kuti ena tikapatsa mayo tathandize ntchito zimatenga nthawi kuti ayichite ntchitoyo ndi zimaoneka ngati palibe chimene tachita pamene tadalirana. Mukumbukira onena kuti kukhala kutsogolo kunoko sikutanthauza kuti ndifeyo ife ndiongoyambitsa ngati acheya amene akuyambitsira tonsefe tichite. So yes no kumbali yakuti sinakhala as effective as tikadakonda. So titenga kuti ndi point imene the next administration should look into that. Thank you. Ziko mukambiri. Yes. Yeah, and then the office project mmene mwafotokozera clarification yanu ikumveka kuti funding sikudziwa tuchoka kuti komano mwa mulungu atithandizira kuti office ite. Nkhawa yanga imene nalipo ma presenters amene tinatuma kupita ku office kumene kuti azikatitengera zimene zikuchitika zitabwera ku mpingo zinapezeka zoti ground breaking inachitika kale kapena kuti kaili pa level yanji ndezopezeka zoti mkatikati mukupanga involve mpingo kuti uyambenso kusonkha ndalama zakuchani za ku office ndiye munthu amene amapanga promote mu mpingo kuti kukufunikira ndalama zoti zikathandizire office projects amafunsidwa mafunso chachikhumi timapititsa chopereka cha mbale chonse Sabbath school and divine chonse chimapita kuti chimapita kumene koko nanga chifukwa chani beme kutifunsa china mafunso nazo zoti mene mamba office kumangidwa kapena ganizo kuti pakhala office simunatipange engage ngati fe local church kuti akuluakulu tindi maplani onoti tikhale ndi office koma mukubwera chinthucho ndi ganizo chapyakale kuntundako kuti akuluakulu tindi programu iyi tingotsatira nde anthu ali ndi nkhawa oleve nochipanga promote kuma church chikumuvuta kuti chichi angochiyamba okha ife osatirani komanso tumanga ma churches. Number 2 chimene chili chomalizira nkhawa imene ndabwera nayo zapezeka zoti munthu amene adapita kukatimirira adayankhulena kuti maofesi wa akatha adzachitamo business ndefunso ampingo amene amafunso nena kuti
kodi adzapindula ndani pakuti ifeyo mukutiuza kuti tidzipereka ndalama kuthandizira office. Ife ngati pa mpingo wathu sinditchula mpingo, ife ngati mpingo wathu tidzapindula bwanji ndi business imene ingadzapange a Central Malawi. Nde iyoyo ndi nkhawa mutifotokozere bwinobwino funding kuchokera kuti nanga munachiyamba bwanji osapanga engage anthu amene mukuwauza kuti apereke ndalama. Zikomo kwambiri. Okay. Ndino asanayankhe mukabva kaberu kenakake mudzoti nthawi yanu yatha, mwina sindilankhulanso ndine koma berulo liveka kusonyeza kuti nthawi yanu yatha. Zikomo kwambiri. Chair, You want me to respond? ya Okay. yankhani mafunso. Mafunso abwino amene mayankhawo mwina zikubwereranso kuganizo lakuti mvetsetse tikamati mpingo ndi chani. Mwina ndikamba kutchula mipingo yanu wake panopa tili pa air sizikhala zabwino, koma mwina taona panzathu akupanga infrastructure development yabwino kwambiri timapanganso iferenti kumalo awo. How I wish tsiku linake tizakhale proud of Adventism and proud of our church. Sindikulankhula monena kuti dandaulo sili kumveka ndilomveka kuti inu nanga siti maona ngati muli ndi ndalama, koma tikamati conference ndimene yakumana lero pano. Akadakati conference ndathu amene makhala ku office kuja mukadaona zimene zikadachitika pano, sikadapanganso masankho pano, sikadapanga chilichonse fane kuti office ili kuja, koma mpingo ndifeyo. Nde ndalama zimene zimapita kumanga office zija timapereka ndifeyo. Nde ndalama zimene timapereka ku church zili magulu awiri, zija timati zopereka za ufulu ndi zopereka za chachikhumi. Atithandiza treasury kumvetsetsa malamulo amene tidagwirizana ifeyo osati ena ya mmene chachikhumi chimayendera ndi mmene Mulungu adaperekera. Ndalama zimathandiza development ndi zimene timapereka za offering za free will ndi ma donations zimene nthawi zambiri mukaziona zimakhala zochepera. Funso lanu lachitu ndalama zimene mnayambira pati. Ndingopanga correct ngati ndinamva bwino, palibe nthawi imene tidanena kuti tipanga project imene inu sikukhudzani, palibe. Chimene tidangochita nchakuti takati kuseva kusungako yaka nkudzitsinaka nkudzimanaka mpamene panali ndalama zoyambira kuyamba. Ndiye timati kuyamba ukayamba zimakhala bwino kusiyana kuti ndifuna ndizapanga chakuti ndofuna kali kosa kupangira nzi zako. Ndiye kuyambako ndalama yakhala ikusevera kwa nthawi yayitali kukhala nkochepa kamene ndali nako kamene pano pati kunena kuti kamalizika tikufunika takhala ndi ndalama. Chikakhala chokhumudwitsa ncho chisamanyazi kuti tikapite tikangwadire chali chakati mangire chalichi pamene ife tilipo. So timvenena kuti amene adzaite benefit ndi ndani, amene adzapange benefit ndi feyo. Akamati mpingo wathu mwayiona office yathu mwayiona holo yathu, ine ndikubweleza mbuye mundimve mambo zomakhala mu malonga ano. It's very embarrassing to this church. It's high time tikhale ndi malo amene tikozoti tili ndi malo Adventism. Mumamva bwanji kugona ku lodge ya anthu amowa ndi zina titakhala ndi malo Adventism mu hotel ya Adventism? What is wrong? Amene tipange benefit ndi feyo, ndalama zija zikabwera zibweranso ku church ku office kuja wakhala ndalama zochuluka zimatithandiza. Malo atakuno timapita kukathandiza. Nthawi zinanga kale mwana wina ako amasiye wavutika kwambiri amene mpatsani sponsorship zimatheka zimene zozo muli ndi ndalama. So who will benefit? Ndi feyo. Kulibe ndi mmodzi ku office amene adzapange benefit, otherwise the church ndi feyo. Athokoza mai mavala chipewa cho dress yes amai then achimwene pakatipo mavala shati ya green. Mwina chifukwa cha nthawi ndinafotokoza kuti ngati zinthu zikungopitirira muli ndi ufulu woyimitsa zokambira nazo kuti tivote. Tikumbukireti ndiye pachizungu ndimapaka call a question. Just recall a question ndi tiyimitsa zokambira nazo then tipita kovota kuti basi ndiziti chifukwa cha nthawi yathu. So mai then kenako bambo yapo amene omalizira kumbuyoko. Yes you. Yes mukhaomalizira. Ine choyambirira ndikuthokoza abusa popeka ripoti lanu labwino kwambiri. Chimene ndifuna ndipekepo ndamanga ndichi. Pakhala zisankho inuyo mwina mupitiriza mwina simupitiriza. Koma mwakupemphani monena kuti ngati apitiriza ndiyena uphungu wanu mmene munali nawo mupitirize kuwathandiza enawo. China nchakuti ifeyo monga ku Mchinji ndichoya ku Mchinji tili ndi zosowa ichi kunkhani ya zibusa. Chonena kuti Mchinji ndi wankulu kwina kosafikiridwa. Abusa athu amapita mtunda utali. Kwanena kuti kwinako kumavuta kuti ayende. Nde mungatithandize bwanji ziko. Thokoza. Okay. Mwina imene tinene kuti tauchita observe zosowa za abusa tikudziwa kuchepa kwa abusa ndiranthauza kuchepa kwa abusa pakunena kuti kusowa.
ndi mwina ndifunso limene sitingathe kuliyankha pano chifukwa likubwererabe ku nkhani yake yamakobiri, komabe tikudziwa kuti kuli mavuto awa kuli mavuto awa. Chimene mungakonde kudziwa chimene sinachilankhule ndichaonena kuti tatenga kale step younguza zosowa za madistrict athu, ndipo tapanga proposal yonena kuti madistrict ena tagawe ndi ganza kuti pang'ono ndi pang'ono tizikwanirisa kuyika abusa kuti tifike pa level tikozikanda abusa amene akuita manage machechi asaizi yabwino. Ine ngati mbusa chimandiwawa kumene kundipatsa machechi 20-30 onsewo so akwanitsa mapiro ako maoneka ngati osatha ntchito ifanso ngakwanitsa panga umwe alilaso mofulumira nde njoti kudzaso ngakhale ife koma zativuta ndi nkhani yakomeja yonena kuti amati kupalamula vumbwe nkulinga uli ndi nkhuku komabe tamva we are still considering Mchinji ndi one of those districts ndikupita napanga nda commissioner nakayendera kale kuona meti khoza kugawa ndi malo enaso otero zomwe kwambiri. Thokoza nthawi yanu ndetapangati 5 awo kumapeto ndi amene atakhala omalizira chonde chifukwa cha nthawi. Tathokoza chifukwa cha ripoti yabwino imene yatuluka komano inenso nali ndi funso. Ndikukumbukira chaka chatha tinapanga ma effort ochulukirapo. Ma effort mu